Aduh, janganlah anak buat sangat-sangat teman kat mau dihentani rute-rute, kak. Jepingan. Bos, lagi apa nak-iak kok? Ngontek ngudutmu lah. Puasa orang ini ngudut, bos lah. Puasa nah, tuh ini puasa, preman bebas, ada duitnya ngudut-ngudut? Ada bos lah. Anak buat preman ini orang ini sangat-sangat belas, boleh banget lah. Kok nyusah-nyusah kok, bos?